Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arju Ponikha. APA Chelsea song pen pherang ke mai kang nipon APA Chelsea song along kai ke claim ka chipa duk dun abang phu bang ke thom atum pen pherang ke mai kang nipon labang so pherang ke mai kang nipon nang kok alam theke la pu henlo athima nilitum APA Chelsea song along VP mate dun mei phu pen arpu nang pa sun lablu bang so alam ki mang hu memi athima ajat a political a party pusitami office akam pusitami arpu pen pasunji pulotang te kopini ke claim ke chokche theklong si arpu pen pasun ponji athema pini nelitum aphan arpu pen nang ke pasun nang koki mai meeting along e phong phong ni donde det apotsi kido pen nang palisi lapuson lepute nilitum ta chema thanang koklu athema kopini ke claim ke chok che dokok ma puta matha mimilu lasi ilitum APA Chelsea songke khe apharman mate rat akar I hembrek apharman kachi songji aphan kachi sik atum jongsi lapu lepute koson loma lasi laki matha pami pensi ke claim nang ji pusi nilitum ninje detlo lapen rat atum manghu nang ni nilitum ke chok che thangta avi pusi che thanpon lapen arpupen kisunatum amen laki diphu LAVP mate dunmeipu sipson hanse lapen sarupathar constituency APA Chelsea dunmeipu longkumar be lapen nomati constituency APA Chelsea dunmeipu mindarkiri teron Committee alam rapsun bang mate assistant general secretary at Lucinili claim dam thon bomlo koi fit sitame open alang lituma phan ke than pon asona khaksi diri phan sitame la bangso at pu pen abang kena pasun pon itublo kola bangso at pu nil phan ku pi pot si nang pasun pon ma pu la bangso lam ma bangka dilike tibang hu jurak lo dilime thang ta dilita chema thalo konar ne ko pen ke dam pen ke do ma putan dili chema thalo lapen rada tum sitame nang ma thadun apotsi niliphan the semet kopia potsi nang pasun ma polama bangke nilitum nomati constituency committee along president secretary ke hai tum nilitum phan phone ang kolo amasi niliphan nang pu bangela puson hello je central committee along banghinia bang phu central committee along banghinia bang phu nilitum phan alang liphan ame la pu bana bangke pasun vek nangji pasun si pulutangte lakanang litum si ki claim thek thelo lapen nilitum central pensi insai nang kok pola pen nang litum mata nang insai nang kok pu nilitum phan nang pu nang ka thera joine si nang li phan bangke sai jok je nilitum bangke nang pasun pon nang kok lo bangsi secretary ka prabhat thangcho lapen nilitum nomati along abai phu kai dhon sing tibung ben sa nilitum bai phone pen na pachini lo lapen alang nilitum niliphan nang phan pamelo je nilitum bangke thangna de chini ne lapen nang liphan ku pio potong nang pasun le alam the de tum gelong le chini ne Nasile tungke kaiki ta claim bom nangji claim ra pet nangji central committee tung nang toy masi central committee to malam bang ke di tung bangta pate pek no da kamasi la bang so sai bang ke deng kontet lo toy fit sta nang li phan tuning ri lo je nang li kaiki sita me arpu aveta sita me nang claim nang cherap tung bom nangji pusi pindia nian sita me de dita claim cherap tung bom la ndo lam bang ke Ingdeng Sirkep International Yoga Day choki hola CRPF atum pet talon pon Lakhain korapon nilip MSC constituency ke parlo choki hola 20 CRPF battalion atum chepa therapy ponsi choki hola nilip development block campus arlo CRPF atum pen yoga day talon pon Lason si nilip angkang ke parlo choki hola 20 CRPF battalion atum pen chepa therapy ponsi mate jalin ponsi bosi gachiklo ni phain korai CR ni choki hola CRPF atum pen yoga day along chepa therapy pon labang solong choki hola CRPF atum staff pharoi sirap hokep atum chetong dun pen yoga day along RDP dun Lapenan parta nilip development block BDO pendanglo block staff atum ansitami chetong dun Lapen lapu choki hola block BPHC medical staff atum sitami chetong dun Lapen choki hola sangti langso LP school teacher pendanglo students atum kedo ansitami chetong dun Labangso ok pran ke meji aphanpura detpi labangso yoga de ketalon along jalin pon abangphu CRPF Venus Kumar pensi kado kabe klempon pen japonlu Kijut ahut lapu choki hola CRPF ake haimati chief pen lamthei kapak langpon ke lapuson yoga de along mesian pen kapachun pon long apota kadokawe kachetong dun ke thekiding atuma phan akero lamthe than pachini pon Lapen lapuson ok pran ke meji aphan methang ahe malongta claim pon nangji puta than pachini pon Lapen lapu nilip development block video julite rang pi penta kadokawe aphan labangso yoga de ketalon pon along kachetong dun atum aphan ansitame akero lamthe pi bajer pon
Kedam tangbo signify krener kep arni Manipur along radatum thorpak pen kachisongpon. Labangso kachisongpon nangkok alam theki India Prime Minister Manipur along riaphan soluk sodak atomon ke Japon along man ke bad a radio phan radatum karjudun apor CPC Manipur along ri soluk sodak aputhak ningje ponjima pura aningche pathilo bonta thangna taka ningje ponpedet ajok man ke bad a radio phan radatum thorpak si Arbu setlo lapen Congress Party President Malik Khurju ahin penta labangso Manipur along ri soluk sodak aputhak lam ethita kaningje ponpedet ajok sodak pen pin remponlo. Volongko maji longchap ingleng arong aradatum thorpak pen towar kachislampon. Lakha kray silang per constituency ke parlo longchap ingleng arong aradatum thorpak pen mesen atowar kachileng longjia phanpura towar kachislampon. Lason si bo signify korai CR nilang per constituency ke parlo longchap ingleng arong aradatum nangke pachini don atengke idon along tangka pharo pli an chirungpon si JCB lapen tractor hangsi longchap ingleng arong aradatum thorpak pen towar chesilampon lo. Labangso atowar ke damtang aningkan ahut non ke dobom Karbi Anglong Autonomous Council along Sport and Youth Welfare longki besi contractor lapen subcontractor ke sabterang pusi hadak arat atumpen nang pachinidun. Ke damtang aningkan ahut koraji ahavar pen paklang so ahavar an kimisen kachi lenglong ja phanpura rabis mate arlong ke er thok pen towar silampon lo bonta towar malom langbung ke do kok lapen kedam nodak ajok school kidun au somar atumta kedam ke wangka siksak lapen ke so kiun e pusitami Jepon thek thide titipen apran ke dam nanga tumta do olo pusi halada ke do arata tumpen nang pachini dun la sisai jogre si towar cheselam ponang kok lo pusi halada ke do arata tumpen nang pachini dun la si prabjen pen longchap ingleng arong ahavar towar ke misen kachileng longji aphan non ke dobom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MEC EM Madhuram Lekthia tumaphan prabjen pen towar nang silam pivek thapusi hadak arata tumpen choning ripon Ye, aku hai sa, longki bepan, cuning reglo la sila sotowar kevan katang hei epo, non adun tu anadun ike alang lisar soktera, rasi kevan itlo, non nang patang pubon kisini tum anadin tenta jong hong itlo, non puan tanang patang kisini tum rong siklemik lo. Kami wan bangke longki bela. Longki belo kami wan bang. Ke kilang subcontractor amen bangke? Kisoktera. Soktera. Non ke barikhai glo kadwa vi sar tumanta chini glo lasinon anso se la sotowar na pami phansinili tumke chuning ri glo keso ki un eta ko aninili tum kosto lo school la pen la sar tum tami school la pudome tidi sar tum ta ke wang ke dam kisung to anoni ni tum phansi apong lo nangli tum rong sile chirung igra ali bonai no kisinili tum phana pul he si sar tum alam tar jik lo nili tum klem lo ki alang ni tum sar tum hansi nondang ki ansu se na pa mi ikte ansu se to war nang palang mi te pusi nili tum la long chabing leng arong sor dang ki chuning rik lo Gobin rongphar arong along Adarsa Vidyalaya School ahem kimi kangpupon Wo signifying korai CR ni lakha kray troxy sojeng thenta constituency ke parlo Gobin rongphar arong along kiduk kilak au somar atum ake joipen loke charli longji aphan Adarsa Vidyalaya School ingpupon tanglu labangso Adarsa Vidyalaya kangpu amaya long Alohiaman Penrong Mongwi Police Station OC Jivan Marak VDC Chairman Bronson Terang BJP Mondol President Sam Ingleng Rong Mongwe Municipal Board Chairman Sunaram Terang Vice Chairman Puru Terang Ajit Tok Bilapen Ongdong Alohi Lapen Osomar Apia Potum Chetong Dunsi Mayalong RDP Pon Lapen ke Koson Pensi Bangso Adarsa Vidyalaya Kereng Berji Mapu Haihui Alamthe Jingbai Pon Komadne Bang Pujong Si Bangso Adarsa Vidyalaya Along Osomar Lop Kapacharli Dunji Ninghang Pulotangte Avar Saidolang Puta Mayalong Pachini Pon Labangso Adarsa Vidyalaya kangpu amayalong VDC Chairman Bronson Terangpen Mondol President Sam Ingleng atum than pachini pon atengki Bangso Adarsa Vidyalaya lakha kretroksi sojeng dhenta constituency angkang arlo rongmongwe ahavar Gobin rongphar arong along kibi pon longlok ki laki Karbi Anglong Autonomous Council ke Japon Team Karbi Anglong CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang Local MEC Sangpi Kacherong Pipi atum aning kemesen ajoksi kibi pon longlo puta than pachini pon Rong Mongwe pen Jonah Singh Tiso, Karbi Anglong News. Sir, আজি আদৰ্শ বিদ্যালয়ৰ বিষয়ে আপুনি এজন আদৰ্শ বিদ্যালয় হৈছে আপোনালোকে জানে চেন্ট্ৰেল স্পন্সৰ্ড হয় এটা আদৰ্শ বুলি ক'লে আপোনালোকে জানে মডেল বুলি ক'লে সেইখন এৰিয়া এইখন অঞ্চলত
এটা সৌভাগ্য বুলি ক'ব লাগিব, যাতে ইয়াৰ ল'ৰা ছোৱালী উন্নতি হ'ব ভৱিষ্যতে শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত। ইমান পিছপৰা ক্ষেত্ৰত অঞ্চলত এখন আদৰ্শ বিদ্যালয় স্থাপন কৰিব পৰাটো আমাৰ সৌভাগ্য বিষয়। সেই গতিকে মই আশা থাকিল মানে সেই আদৰ্শ বিদ্যালয়লৈ মানে সকলো ল'ৰা ছোৱালী ইয়াৰ পৰা ভৱিষ্যতে উচ্চ পৰ্যায়লৈ যাব বুলি মই আশা থাকিল। এই আদৰ্শ বিদ্যালয় বৰ্তমানলৈকে টিচিং এণ্ড নন টিচিং ষ্টাফ কিমানজন হৈ গ'ল? টিচিং ষ্টাফ এতিয়ালৈকে 4জন আৰু নন টিচিং ষ্টাফ কুক লৈ 6জন এনেকুৱা। মই বহুত যিমান জ্ঞাত বৰ্তমান ষ্টুডেণ্ট সংখ্যা কিমান? ষ্টুডেণ্ট 127 এতিয়ালৈকে যোৱাকালিলৈকে। টাৰ্গেট 160। টাৰ্গেট 160। কেইটামান আকৌ ফিল আপ কৰিবলৈ আছে আৰু কেইটামান আহি যাব।